Thanksgiving of Melissa Hilario, Annabel Garcia and family, Giovanni Carlo Atendado and family, Lazarca Ras Atendido family, Medina and Jacueca family, Evangeline Chua and family, Christine Pacheco and family, Tanueco and Enriquez family. Para king birthday blessing ng Alexandria Tom, Joseph Tom, Nicholas Tom, Alexander Tom, Maricel Reyes. Para king kapagnasan dare Ricardo and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Jesusa Jenla Ross, Malucia Fenco and family, Priscilla Manalo, Flora Deirit, Jodicon Punsal and Salazar family, Georgie Navarte, Ricardo Martin II, John Leonas, Mungkal, Jairus Seng, Seth Joseph Seng, Arnel Christian Bundalian, Mark Lawrence Galang, Sir Severin Jeon Torres, Homer Marquez, Carlo Javier Soleman. Para king malagwang kapaldanan dari Rolando Losa, Jobeto Losa, Elino Lozano, Reynaldo Fagio, Abel Tanueco. Pangaditala puring kaladwa dari Oseyabut Jr., Francisca Yabut, Loretta Macabali, Marvin James Williams, Telma Matilde Frisila Adelina, Antonina Joseph, Rosendo de las Alas, Gregorio Hernandez, Ruel de las Alas, Pedro de las Alas, Aileen Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Vicky Manalili, Sister Amelia Sarmiento O.P., Regina Dicaico, Julian Dicaico Jr., Ruben Henson Sr., Constancio Escolastica, Jesus Rogelio Ernesto Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Helen Valencia, Gerardo Mangiliman, Armando Mercado, Romeo Caringal, Leticia Lotibo, Danilo Apelida, Agida Maximo, Emilio Antonio Dunca, Alfredo Aison, Bong Dunca, Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Edita Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Glicerio Arquilo, Milagros Arquilo, Wilson Arquilo, Olivia Mutok Vargas, Leonding Barantes, Ricardo Dacalos, Alvin Dacalos, Pasencia de la Cruz, Lilia Dacalos, Liing Panganuron, JJ Dacalos, Princess Dacalos, Tommy Paco Reynante, Navarrete Dacalos, Abner Toledo, Ladislao Vino, Pepe Jr., Leopoldo Santos Jr., Alejandro Regino, Francisca Maria Diosdado Benedicto, Jose Andang Conching, Lolita Ernesto, Elvira Rowena Eva Romeo, Lourdes Machas, Vicente and Angeles Henson, Celine Quemere, Sergio Manining, Romel Nagyat, James Hawks Sr., Jason Hawks, Benjamin Chenoski, Honorato Navarro, Benigno Santos, Edgardo Olano, Guillermo Gonido, Prudencio Imelda Santos, Eusebio Bautista, Bernadette Navarro, Victorina Bautista, Ernesto Mendoza, Alfred Steve, Desiderio Hozon Santos Arceo,
Vicente Arceo, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Doreta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vidal Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendano, Amanda Saguban, Marieta Abendano, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Rufino de Leon, Alejandra de Leon, Rosita Delfin, Rogelio Leon, Angelita Ilao, Hector de Leon, Noli de Leon, Rodalyn de Leon, Rodalyn de Leon, Mirna Treles, Marciano Delfin, Maribel Mariano, Ramon Mercado, Mamerto Delfin, Arturo Ilao, Mariano Almojano, Richelle D. Almojano, Martin Almojano, Ernesto Palacio Sr., Narcisa Palacio, Vicky Manalili, Alexis Manalili, Magdalena Rapanan, Jarel Palacio, Emilio Manalili, Natividad Manalili, Elsa Manalili, Jovita Laison, Marcelino Dizon, Mark Francis Manalili, Marcos Manalili, Rose Gaspar, Emilia Tingzon, Antonio Tan, Claudio Tingzon, Eupemia Sikat Almario, Juan Almario, Bernardo Paroli, Lucila Viray, Jesus Viray Sr., Victoria Tiglao, Homer Paroli, Emmanuel Jan Tuazon, Roberto Japson, Edwin Jan Crawford, Luther Bernard, Erlinda Ariniego, Carte, Renato Morga, Cheryl Arianiego Count, Graceta Huban, Pablo Huban, Sutico Ibanez, Loreta de Guzman, Lucas de Guzman, Bartolome de Guzman, Severino de Guzman, Vicente Martin Rivera, Felix Torres, Emmanuel Capuyan, Lourdes Capuyan, Fernandez Capuyan, Marcelo Manalang, Mary Jane Manalang, Roman Bugtong Sr., Pelomena Arceo, Sofia Kate Redacto, Antonio Bonifacio, Pablo Soriano, Jose Valle, Esperando Núñez, Jason Núñez, Adela Vicente, Dorotea, and Anita Paa. Rosalito Espirito, Peresima de Guzman, Avelino de Guzman, Lodovico Bilbao, Antonio Lemin, Rosita Lemin, Cornejo Lemin, Noel Fresco, Maria Elena Mueca, Joel Arpon, Marivic Macaraig, Rosita Posadas, Marcelino Pasada, Felipe Loza, William Tom, Christopher Tom, Dolores Lozano, Oscar Castillo, Janric J. Arceo, Antonio Felipe Mabini, Enicasia Felipe Mabini, Avelin Nadila, Agnelica Dila, Armando Dila, Gloria Verbes, Dionisio Cordoba, Antonio Cordoba, Maria Cordoba, Pedro Galang Julian, Rose Galang, Crescencia Melba Galang, Rufina Tayag Remejillo, Diosdado Reyes, Jovita Tayag, Lucino Tayag, Pelisa Tayag, Jonathan Galang, Pascual Tuazon, Juanita Tuazon, Manuela Balizacan, Ricardo Santos, Galicano Salonga, Rick Rosario, Ranolfo Bugoy,
Jessica Bukoy, Gertrudes Leonia, Irene Ferpreten, Dominga Buloy, Farnacio Buloy, Raveno Istay Domingo, Crisanta Castarmente, Joseph Axel Adlawan, Jaime Galigan, Ronald Batan, Purificacion Domiciano Carillo Sr., Redencio and Natividad Batan, Jeronimina Masinofa, Milanio Acevedo, Jesse Masinofa, Paraiza de Horio Bestoldo, Sabino Almason, Samuel Taño, Remedizo Taneo, Juliet Enrique, Ramon Enriquez, Primitivo Corrent, Tober Rediego Corrent, Roberto Lucero, Luciano Cabatigan, Emiliana Contrata, Bentoy Kapatigan, Lydia Kabatingan, Roy Gordon, Oveta Kabatingan, Monica Kabatingan, Pasencio Lucero, Simpong Lucerio, Glovert Dagami, Elerina Ombrong, Adriano Ombrong, Celestino Leobreda Abad, Consolacion Dizon, Bonifacio Capati, Florencio Migolio, Macario Migolio, Hilaria Lozano, Adelaida Balagopio, Efren Balagopio, Wilfred Lozano Sr., Rufina Scotts, Donald Scotts, Armando Estalosa, Pepito and Carmelita Tanglao, Alex Cabaltis, Olivia Pusong, Enrique and Elvira Pusong, Willie Pusong, Dominador and Lolita Gatus, Lolita Ocampo, Louis Michael Ocampo, Warren Fashion, Bienvenido Ocampo, Lourdes Ocampo, Elvina Pineda, Misael Nadila, Flora Nadila, Soledad Dungka, Estrelita Valdos Mangasip, Rafaela Mangasip, Diosdado Malyari, Rolly and Susana Ortez, Modesta Galardo, Serena Galardo, Demetria Gamboa, Martin Gamboa Sr., Mary Grace Rosa Katostowski, Pascual Montes, Joseph Kostowski, Natividad Garbo, Basilia Onrexac, Benvenida Patilano, Leodigario Montejo, Ernor Salay, Rodrigo Azion, Rodrigo Baril Nieva, Victorina Liwanag, Carbunco, Ruby Nieva, Jack Dean, Maria Ricardo Navarro, Carlito Bautista, Gloria Beatriz, Eliseo, Gary Nomencio, Olivia Basilio, Eliseo Orlando Sr., Marciana, Francisco Manalese, Milagros Manalese, Gina Manalese, Lucia Manalese, Abner James Manalese, Pedro Garcia, Rodolfo Yu, Lucio Garcia, Rodolfo and Loretta Candatsi, Ella Sheldin Siafenko, Criselda Aison, Eduardo Morales, Emily Deirit, Virginia Pangilinan, Alfred Pangilinan, Adrian Pangilinan, Austin Simon, Jonas Pagyo, Iru Fagyo, Yurick Pagyo, Armando Fagyo, Romel Hiosa, Eric Hiosa, Boy Ihosa, Adriano Ilanes, Garcia, Ilanos, MJ Hopkins, Carlito Evangelista, Herminia Evangelista, Jennifer Evangelista, Juanito Garcia, Rosalinda Bognot, Rodolfo Bondoc, Epifanio Castro, Crescencia Alonso,
Carolina Castro, Antonio Alonso, Remedios Atienza, Javier Alonso, Remedios Alonso, Alan Alquero, Concepcion, Liza, Arlene David, Serapio and Rosalina Layub, Jacinto, Virginia Yusti, Ruben Austin, Armanda Mutok, Ruben Mutok, Guillermo Gadis Sr., Milanio Seng Jr. and Sr., Vicente Maria Pablo Tan, Ereneo and Juanita Basilio, Orlando Nenette David, Ricardo Iglesia Pino, Teodorico Isidro Doran, Rosalie Racanday Aquino, Fol Dunca, Lisa Dizon, Diosdado and Clara Tanueco, Edmond and Rebecca Tanueco, Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Rogel Capati, Aurelia Bantug, Simeon and Eulalia Enriquez, Josepina Enriquez, Rosita Pereras, Melvin Enriquez, Epipania Kayanan, Nora Kayanan Halili, Rosano Suarez, Guillermo Enriquez, George Enriquez, Noli Enriquez, Plaviniana and Sebastian Bodog, Elmer Sagum, Erasto Aquino, Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Raimundo Rosa Ricardo, Roberto Condrado Sinaida, Herminio Angel, Queen Annelie, Ryan Reggie, Francisco, Lucia and Wilson Dean, Lorde Ramon Leonor, Benjamin Jimenez, Gregoria and Anacleto Briones, Lisa Dizon, Adelina Salonga, Soloel Kai, Cristeta Punsalan, Esing Laksina, Sitang Garcia. Pangaditala ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan, king pakalulu ning Ginoo. Ing magmisa tamo po ni Reverend Father Rafael T. de la Cruz. Ilagyaning pa, Panginoon po ang Espiritu Santo, Amen. grasya ni kita tayo sa Kristo, nagudan ng Diyos, sa laning Espiritu Santo, manatiliya, kaya kayungan. At kaya ka antemorin. King aldoy di pa agmasyan tala, ding galagalang santo at santa, balo tamo, ang pong, eta masyadong balo. Ating po kasing santo, pong santa nga tsukeng kaya katamong kalendaryo, na. Iti naman santo at santa na itapik mo siya uli na nita nga lalo kayang kalendaryo.
So, gana-gana kaya bela rin. Ang poretang isipan tamong banal at tao. Kamag-anak tayo, kakaluguran. Kapalyaring ela mi declare santo o santa ng Santa Iglesia. Pero kayong sariling kaisipan tamo at kapanuwalan, banala at santul at santa. Kapatid, di mo ang pamagsadya tamo kaniting baralamisa, siyang tala para maging kasalanan tamo at manyatang patawad. Yagas tam yag na nagdaring kapanisyan, magumpisal ko. King Diyos, ang mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling ni kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli ni tay panigapukukan Santa Mariang Kapilan Mambirhen, karen sablang anghelang po ang santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, king Diyos, aginutam. In Diyos sa may payan tutu, pakaluluwa na katamo at kimpang patao, daring kasalanan tao, may dala na kataas sana, king biye alanganga. Amen. Manalain tam. Nagpaming mayupaya, sibol ning sablang kabanalan. Ing dapat ding gamat mo, ipapasyag karing kekang santo, ing sintingan, ing kekang katutuan, miyaninag, king karelang kasalpantayanan. Bagnasa kami naman, makirake, king karelang tula, ikatman, king espiritu, munye kat kanumanan, king karelang biye, Marking pamakirakem, iking karelang kasalpantayanan, kete king yatu, hakamtan mi mo naman, ing kapayapan, king kekang kayarian. Yadwan mi, kapamilatan ng Kristo ang ginuni. Amen. Pamamasang ibat, king libro, ning kapahayagan. Ako, hiwan, ikit king mumukyat king aslagan,
ing metong panganghel, daralaning panatak ng Diyos, amabye. Kinulayit siya king apata anghel, dinina ng upaya ng Diyos, ban manyira king yato at king dayat malat. Nga naniting anghel, iye pamusisiran ing yato, o ing dayat malat, o ring dutong, hanggang elam mitatakan king kanwan ning talasuyo ning kekatamong Diyos. At sinabi na kako ing bilang daring mitatakan, dinalan 40,000 iba't karing sablang lahi ng Israel. Kaybat na nito, ikit ko ring tutong dakal a tao, enalaabilang ning ninuman king karakalda. Iba't lareti king balang bansa at lahi, balen at salita, makatalakadla arapanin trono at ning kordero, makaimalan lang makaba at maputi, at ating niyang tatal na napalaspas, ing balang metong. Ngarang agnan-agnan migsalitang masikan, ing kaya kaming pangaligtas, iba't king Diyos, ang makaluklok king trono, at king kordero, at ding sablang anghel ang makatalakad, makapadurot king trono, ring makatwa, at ding 4 animal, migsakablangan, arapanin trono, at sinambala king Diyos. Ngara, Amen. Kapurian, ligaya, kabyasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan, ing mangintulid, king kekatamon Diyos, king kapilan paman. Amen. Nga na, mengutang ka na ako ng metong karing makatwa, ninureting pakaimalan maputi, at nula menibatan. Pekibat ko kayo, eko po balo, Gino, iko pong makibalo. Deti nga nakanako, ilaring migtagumpe king maragol a pangalupig, pinipira at pepalto puti ing karelang imalan, king kapamilatan ning daya ning kordero. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Gino itiying balayan ang magdulap makakit king lupa mo. Gino, itiya ing balayan ang magdulap, makakit king lupa ko. Ing sabla bandining Gino, pati na ing sablang atsu king yato. Bandini ing meto sikluban, at ding sablang keti manoknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatikit ne talakad, libutad ning dayat malat. Gino, itiya ing balayan ang magdulap, makakit king lupa ko. Nino'y makikatuliran mukyat, kimbundok ning Gino. Nino'y makimatulid lungob, kilog ning banal ng templo. Iya itang makimalinis sa gamat, itang makipusong dalise, itang magnasa king dewakan, at magsalitang kalaraman, laban kenuman. Gito, itiya ing balayan ang magdulap, manakit king lupa mo. King Gino tangkap yang kasaplalan at kapatawaran, king Diyos akeyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring tawong magdulap king Gino, ring lalapit king Diyos ng Jacob. Gino, itiya ing balayan ang magdulap, manakit king lupa mo. Pamamasang ibot, kimumo ng sulat San Juan. Lawen nyo nung nuanti ing lugod ni ikpa kaya katamo, tunay na kataping kaluguran. Inya mayayawas tamang anak na nin Diyos at king ka matutuwanan anak na katamungan. Insang ka nung bakit ingyato ay nakata akilala, yapin iti. Ini akilala in Diyos. Para malang kong kakaluguran, ngining kasalukuyan, anak nakataning Diyos, dapat epamalino ing maging kararasan tamo.
Makanyan man, baluta mo, king pamagbalik ng Kristo, mitulot ta kaya. Uling akit tamo, ing kayan tunay kaniwan, inya ing man ating kapanayan, kaya sukat yang manatiling malinis, nung makanano Kristo malinis ya. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, parangalantaya ing mayap a balita. Lumapit ko kanako, ikong sablang magkasakit at may babayat nan kingke kong pupusanan. At ako, dinanda kong kapainawan nga naning Ginoo. Ginoo manatili kay kayo. At keka Mas antimorem. aking may pabalita agpangkang sa Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Panakit ng Jesus karindakal at tao, minukit siya king bundok. Niyang may kaluklok na linapit la kaya rin kayang alagad. Kaybat, migmulayang migsalita at nga nang tinuro karela. Napalad na rin alaan ng aliwang panaligan o nemo in Diyos. Uling, miyabela, kareng pagarianan ng Diyos. Mapalad la ring walungkot. Uling pamatula na la ng Diyos. Mapalad la, yung mapakumbaba, uling kamtanda, yung pengako na ng Diyos. Mapalad la ring alangaliwang pagnasan o nemo yung tupad, king kaburian ng Diyos. Uling pagkalub ng lubos ng Diyos, yung karelang kapagnasan. Mapalad na ring mapaglunos, uling lusa na naman ng Diyos. Mapalad la ring ating malinis sa pilubluban, uling akit din Diyos. Mapalad la ring gagawang paralan, para kang pamikasundo da ring tao, uling ituring na la ng Diyos anting anak na. Mapalad la ring daralan, pangalupig, paulining pamanupad da, king kaburihan ng Diyos, uling miyabela, king kayang kayarian. Mapalad kayo, neng lilibakan da kayo, neng tao at lupigan da kayo, at magsalita lang miyaliwang kapanyiran, laban kay kayo, king uli ko. Tumula kayo at magsaya, uling, mika maragul kayo nga blas, karing banwa. Pataring may babalita niyang kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Kamala na kapataring ito tayo sa Kristo. Ano po, mura nga ning aldoite o wali? Yung kapasinawang matutod. Pota po, mabulag kayo. Minsan makiramdam ko kayong radyo, nanitang news. Yung balita na, tempo ka nung mahilig matutod, mabulag lang. In the long run. O, bakit? Yung isang kang kanuling, ado gagamitan din matada. O, din ka nung muscle kayang mata, uli nga ilang magagamit, nana, pota, may kasakit ka kayang mata. Matsura ang paling sosobra tutod na. O, tapos mabulag kayo. At yung may itong animal, akaliwang kaya pulag yun. Wala nga tilong panekan lalam gabon. Mangulkul, lalalag eh. Ano mambulag eh. Wala nga panelak yung madulundo, manyapin, dinatanging panahon, malamo bulag la.
Bakit? O milakola masal din karelang mata. Ano, manakit. Tutupoy tawal eh. Mapalyaring tutuuling at ila naman masal din mata. Atrophy ada po tang mo gagamitan din. Mapalyaring masira lang. Ating kung kilala, linanyang ke, medyo matuan eh, masyadong matuwa. Nengat niya sakit, pabulan niya kayong hospital. Neng karakala sakit. O na yung milyaryo, yung pabulan niya, makakerayam. Yung kinayap yun, na milakad. Baliw bakit? Pabulan niya ng ilalakad. Ang ganyan niya, palalakad. Maka-wheelchair yan. Bakit? O pabulanong yun na ginamit ng tudno. O ito yung sakit na yan eh. Kinayap yun. Pero sakit na talaga. Kaya pa ang hospital na. O na yung huling yun ginamit din kayang bitis. Tud. May kaya. May baldado yan. Reason. Ay nalang ginamit din kayang bitis. Makanyam. O yan na. Napin din matatam kailang gagamitan tala. Mapalyaring sinobra lang naman panggamit, mapalyaring. Putang sinobra lang panggamit ng mata, pula ka mata. O yan na. Nanong Murano oli. O brother Jess, siguro balo na pagkibat ka niyan. O tinanaman bagyong daratang yan. Kaya malyaring pagsabing maya, pulingin lagyo na, nano yan. Ha? Queenie, ba? Ito yung saluang kong brand kayong plastic eh, Queenie. O yan ha, Queenie yan ano, o yan. Kaya malyari siguro pagsabing maya po, kaya kalagyo eh. Ito minuna pa, sabi kayong maya. Kanya pinagipiyasta lang masale second. Well, matatapo kayong Todos Los Santos. Mapilang pong reflection ka ba kareng santo o pong santa? Ala naman pong may babayit santo pong santa. Actually, makasalanan tangan. Diyan nino pang santo o santa. Makasalanan. Yung pangailiwana mo ng santo pong santa, mapalitang sinulong lagi ang kabanalan. O yan ha. Ela mi give up. Kayong pamanukid ang king ginong. Rain or shine. Hanapin na. Wow, rain or shine lang. Kaya lang pa magkamali, linarindang masalese. Through the grace of God. Ating ping santo pong santa, siguro marok la pa kay katam. Nagumpisa lang mas marok, siguro kay katam. Una yung mitapin. Niyang migbayula. E ano kilala. Wow. Diyan itamon talaga magbayo tamo. E takatamo kilala. Sa slagta lupa. Tsaka lago ka. At ikupunod mo kanya na true beauty begins inside. Notebook eh. Kakong kode ko, true beauty begins inside. Tutupin naman. Witing pa magbayo. So, in Santa Iglesia, sabihan na kay katamo, kayong Vatican II, gana may aus kayong kabanalan. All are called to be holy, to be saints. Aliwa mo rin madre, pare, o rin obispo, papa, all. Gana may aus kayong kabanalan. Anyapin, lorin nyo rin santo po santa, miyaliwala po. Miyaliwala. Miyaliwa yung profession da. Miyaliwa yung pangatao da. Because all are called to be saints. Yung minsan natin kung inimbita, papaimbita ko lang, simba mo Alam mo yung peke ba't naka ako? Mo, para ka na ako yan, ana. Ano para ka? Anong sinabi kaya kang para ka? Para kaya katangan ako. Balada, yung pati paman yung baka rin mong balaw pili lang mo, no? All
O diyan kayong kabanalan ako, itangan na ako. May austahan kayong kabanalan. May itong mambalo ko kayong pamagsanto apong santa. Nung malungkot ka, ay kamaliaring maging santo apong santa. Hindi ko po nga basa gawa ng Pope Benedict. Alam mo po yung Benedict Balutam. Minunaya pang Papa. Naning Balutam Benedict 16 na. Ha? O, mapalaring 13 niya o 15. Yung ginawa kaya ang requirement to be saint, to be a saint. Bali mo munang dili, kutang. Munang kutang. Alala pa ang ko consider nung katingkang kamalanan oli. First question, ana. Kaya nung mig-file kang intao ngayon ni buri kang gawang santo, mig-file lang nung hari. Pinalday mo itong tao ngayon ni uling banalya, mapalyaring maging santo, possibility maging santo yun. Bali mo muna dilang kutang. Diyan ako may surprise ko. Masayayang tao. Is he joyful or she is joyful as a person? Isumpeki ba't na? No. Mituklip na yung kaso, na malyari yan, nana. Surprise. So, may surprise ka nita. May sipan mo munang diling kutang, wapin ita. Nano, patagal lang disqualified ta ka niyan. Uling lang may nakatamo lupa. Lupa tangang Biyernes Santo. O yan na. Yan. O yan. Yan yung balo ka rin santo po santo. Baluan nyo, making santo yung pong salday may nga tao. Not because masipag ya kayang kabanalan. Ali po. It is always the grace of God working through that person. Yapin na sabi tayo mo ngayon ng Aldoyti na dapat tayong pasalamatan ng Diyos. Huling kareng kayang saop na grasyang pigloob na kareng santo apong santa. It is only to God's grace na yung metong at tao maliharing maging banal, not your own personal effort. Yapin nga ng Aldoyti, dapat ang pasalamatan. Alang aliwa, na pa naman, ang Diyos sa may payang tutu. O, talakad ko po yan eh. Pasyagtamo yung kakatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku. King Diyos, ikpang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Heso Kristong anak ng buktong aginutamo. Pengagli king upaya ng Espiritu Santo, mibayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upaya ang Poncio Pilato, mipaku king Cruz mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king Katlungal dos sinobliyang mebye, pepaitas siya banwa, makalukluk wananing Diyos, ikpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, bang mukum karing mabi ang pong mga mate, sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasublining mieding mete, at king bie alananga. Amen. Kaya betaring sablang santo makakilala kareng kasakitan at kaligaligan takit king yato manalain tamo king Ginoo man so panakatamo bakibat may kakeni o Ginoo sopan me ing kekang balayan. May kakeni o Ginoo, sopan me ing kekang balayan. Kambering santo, amagdusa king danot. Manalangin tamo para karing milyon-milyon at taong alang sapat akakanan aldo-aldo. May kakeni o Ginoo, sopan me ing kekang balayan. Kambering santo, eman may abiyasang mamasa ni sumulat. Manalangin tamo para karing milyon-milyon at taong emegarat alang kagiwan. May kakeni o Ginoo, sopan me ing kekang balayan. Kambering santo, amarlas may sakit. Manalangin tamo para karing milyon-milyon at taong alang doktor, amanulo ni panulong agamit. May kakeni o Ginoo, sopan me ing kekang balayan. Kambering santo,
Ame lupig, manalangin tamo, para karing milyon-milyon at taong emirinan matulid magsalita. Me kakeni o Ginoo, sopan me ingkekang balayan. Kambering santo, ila mismo, ela sadyang kristyano, manalangin tamo para karing milyon-milyon at taong epamenakit king tuni kasalpantayanan. Me kakeni o Ginoo, sopan me ingkekang balayan. Miyabe king pamanalangin, ngini kambering milyon-milyon at talasalpantaya, king mabilog ayato, manalangin tamo para kaning kiyakatang kakaluguran at pakamalan na mayangon na biye. Me kakeni o Ginoo, sopan me ingkekang balayan. Ngini po adwan tamo yung saritang kapagnasan. O Diyos, daring mabiye, mga mano ka, karing puso mi, turo mo kaya kami, ing ligaya daring sano at idake mo kami, ing karelang tulang, alang kupas, manggaman, king alanganga. Amen. Manalahintangan maning kaot, kaya kayong daon, matagaplas sa harapan ng Diyos, ikpang may pahin tutu. Tanggapan niya saning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligay ning kayang lagyo, king kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, paming miglalang, tanggapan mo reting ngayon, king pami parangal, karing banal na lalaki at babaeng mabibiye, kaya be mo, king kaya kang ligaya, parati kaya sanang ating kamalayan, king kasopanda, para king kaya kaming kaligtasan, tiyadon mi, kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ang ginoma na tiliya kaya kayo, At kaya ka antimoren, yat na yore ang puso yu. makayat nano king Gino. Salamatan tayong ginawa Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan na kaparati, namang karino ikpa Diyos king alangang alabos may paya. Ngayon ing pepayin tulad mo, ing pagmusyan mo yung masaya, ing balal mong syudad, ing baligayang Jerusalem, kaya kaming Hindu, makapadurot, king kaya kang trono, ning santo kapatid mi, alang tuknang kakantara, ing kapuriyang keka, ing karenang ligaya, kakatumanda, king tula, at ing pama kisamakda, king kaya kang Santa Iglesia, babiyadiwa, sikanan, kaya kami,
Samantalang mamirapol keng maglakbe king dalaning kasalpantiyanan, mabalagwang makikit karela. Kabe daring maularang kapulungan, ring sablang koro ring angyel karing banwa, daralit mi kekang ligaya, lan makyabe king alantok ng pame kapuri ang keka, at ngaming kakanta. Tinagabing banalagpay kayong panibataning sablang kabanalan ulit pagparalampumi. Kabanal mo sa ratingayan kayong Espiritu mo ban para kaya kami malalang kataon at daya ng ginuming Yesu Kristo. May midang kung salud king pamilasa at kamatayan kiwana yung tinape. E pasalamat siya kaya piraso na binyane ka rin kayong disipul at ngana. Tanggapan niya iti kayo nga na't kananye iting kanakong katawan na midaon para kaya kayo. Okay mo naman kabating apunan, kinuha yung kalis, basta may pasalamat keko. Minyan yung kalis ka rin kayang disipul at nga na. Tinggapan niya iti, kaingan minungko kaniti, iting kalis ng kanakong daya. Daya ng bayo at hanggang tipan, amiibubu para ke kayo, at para karing sablang tao bang keto. Ipatawara la rin kasalanan, at na yuti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong mistero ng kasalpantayanan. Yang ini gana kami ay paing kamatayan at pangasubli ng may biya ng anak mong daraan ng miya keko. Iting tinapera ng biya at yung kalis ng kaligtasan. Lain min pasalamatan kaya kayong pepalarian mo kaming matampang talakad harapan mo, baan sumayo keko. Papakumbabaming pagamuham, kaming asanang misulusulo king katawan at dahing Kristo. Hindi po na kaming ating metong ng Espiritu Santo. Anak kami ay paing sa iglesia mo makalaganap kay Meto Yato ban miganap yung lugod. Kami kaya kami Papa Francisco, kaya kami Arsobispo Florentino, aning sablang pari. Kanakan mula naman, ang kapatid mi pepainawan at mananayin subling mi, at sablang may ang unabi. Indangapan mo sana, king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Kawan mo keng karapat dapat ing maggamit king biye alanganga, ang kayabin mo na Virgen Maria ay indunin Diyos. San Jose ding Apostol,
Aling sablamong santo at tinupad, king mahal mong kaburian kay kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo, kay kanganak. King kapamilatan ng Kristo kamenad kay pang may payan tutugagaw ng Espiritu Santo. Pupurian dakat parangalan ng manggaman, king alanganga, Patad maralaing tangan king pakariwaman ng tiro na mismo ng Ginoo. Kabas mo kami, O Ginong King, sablang marok at malugod mong paggalubing kapayapan, king panahon mi, kasapa ni kaya kapakalulu, parati kang mikabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kapag mananaya kami aning maligayang kapanaligan, king panyatan na Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, nabi ka rin kayong apostol, yung kapayapan lalakwang ko kaya kayo, yung kapayapan ko biya ko kaya kayo, na masaba balik na ni kaya kaming kasalanan, na nalawen mo yung kasalpantayani kaya kayong iglesia, pamayapan mo yan po ang bilugan, agpangking kaburian mo ikang mabibi at maagari, manggaman, king alanganga, Amen. yung kapayapan, yung ginaman natili sa kapalan mang kaya kayo, At kaya ka antingorin. pakitangin, may kakalmayat ng tama, king kapayapan, kapayapang kaya kongan,
Ing kordero ng Diyos, ni Meloko king kasalanan, ing yato mapaladaring mayaus, king apunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat yagkasmeng amano mo kumayap na ako. Tama ng Kristo. Amen. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapat pauli na ning ngening pinandit, era ka atanggap king sakramento, umiyaka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka, balamuwari at tsuka ka rin, at pakisametong keng lubusan ing sarili ko keka, emo sana ipaintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Manalain tam. Kaigpaming malugod, upurian mi kaya kang ligaya, amay yakit karing kaya kang santo, ikaya sanang mirakayanan, king tinapya na ning biye, katutno kami, king lugod mo at misadya, para king tula, ning kaya kang kayarian, anunuyam mabibi at maagari, Jesus, anak mo manggaman king alangangga. Amen. Panalain para karayang patataong miyaw na biye, Ginong Diyos, ikang bukod mamakalulo, kapilan man na dimot king parusa, mit mong kababan, panalain keke ka, para karayang kapatid ming miyango na biye, enus makona kay tiyato. E mo apain burisan, karingabat ning masika na nakasalang, nane, mo sa kakalingwan, kapilan man. Yutos mong kunan doring angyel ning banwa, at iliking paraiso, bangketa uling menalig at meniwala ke kaya dumarang king nanumang parusa no ne bagus kamtanda tingalagang ligaya kapamilatan ang Kristo ginumi. Amen. Ipagkalub mo ingalagang kapainawan ng karela o ginu ingalagang sala sa nagyakaral. Ipainawala sa aking kapayapan. Amen. Ingkaladwara at ingkaladwaring sa mga tapatamay ko na kapamilataning pakalulong Diyos. Ipainaw na sana king kapayapan. Amen. Bukas po, ing misa tamong 5:30 ning ngat panahapon. Itang regular misa tamong Wednesday.
Hinggino manatiliya kaya kayo. at keka antemore. Mensyona na kaning Diyos sa may payan tutu, ingig pa, anak, kading baral Espiritu. Amen. Kapataring misa mi daw ni metaking kapayapan at kinlugod na ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ay payabak po kayo.